Телей вучахне чӗртсе ярасси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Нумаях та кирлӗ мар этеме, ҫумра ҫывӑх ҫынсем сывӑ пулсан телей те пулатех. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере пурне те савӑнӑҫ туйса пурӑнма сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне пуҫлатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Тупай Сӗмӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Ивановна Илюшкина 80 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1939 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑтам шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти кулинари училищине вӗренме кӗнӗ. Училище хыҫҫӑн Шупашкарта тӑрӑшса ӗҫленӗ. 1961 ҫулта мӑшӑрӗпе Инту хулине куҫса кайнӑ. Унта 1970 ҫулччен пурӑннӑ. Тӑван ҫӗре таврӑнсан тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шупашкар хулинчи апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен пӗрлешӳре вӑй хунӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланӑшӑн ӑна 1991 ҫулта Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят парса чысланӑ. Паянхи кун Валентина Ивановна тӑван ялта пурӑнать, хушма хуҫалӑх йӗркелесе пырать. Тӑватӑ ывӑлӗпе тӑхӑр мӑнукӗшӗн, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗшӗн вӑл чӑн-чӑн тӗслӗх. Уявра савӑнма, хурлӑхра ҫынна пулӑшу пама пӗлекен ҫын вӑл пирӗн, Валентина Ивановна. Хаклӑ тӑванӑмӑр, эпир сана 80 ҫулпа саламласа сар хӗвел пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, Аслӑ Атӑл пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Йышлӑ тӑванусемпе пӗр-пӗрне хисеплеме, сума суса, пулӑшса, пӗрле савӑнса пурӑнма ыйтатпӑр. Мӗнпур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа утӑмла. Эпир сана хисеплесе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Йышӑнсам ывӑлусемпе кинӗсенчен, мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусенчен, пур хаклӑ тӑванусенчен. Хӗвел тухать, янупа, уяв пулать. Савӑк вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑлласа йышӑнакансем. Эпир 1959 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫут тӗнче илемне курнӑ тӑвана, мӑшӑра, аттене, ывӑла, пиччене, кукаҫине, асаттене Канаш районӗнчи Сухайкасси ялӗнче пурӑнакан Николай Петрович Миронова 60 ҫулхи ҫавра ҫулӗпе тата ҫывхарса килекен пограничниксен кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Николай Петрович Сухайкасси шкулӗнче тӑваттӑ тата пилӗк паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ. 1977 79 ҫулсенче Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнчи ҫӗршыв чиккине сыхланӑ. Связист пулнӑ. Унта та вӑл тӗрлӗ наградӑсене тивӗҫнӗ. Эпир ӑна паянхи кун та пограничник тесе аса илтерсех тӑратпӑр. Салтакран таврӑнсан Канашри пӗрлешӳре электрик пулса ӗҫленӗ. 1984 ҫулта ял хӗрӗпех мӑшӑрланнӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫамрӑклах йывӑр аманса сусӑрланчӗ пулин те мӑшӑрӗпе пӗчӗк ывӑлӗ мӗнпур тӑванӗ ӑна пуҫ усма памарӗҫ. Питӗ пултаруллӑ вӑл пирӗн. Кил хушшинчи пур ӗҫе пурнӑҫлама пултарать. Тӗрлӗ ал ӗҫӗ тума вӗренчӗ. Районти, республикӑри конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнчӗ. Паянхи кун та мал ӗмӗтлӗ вӑл. Мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Аслӑ ачисем ывӑлӗпе хӗрӗ ҫемйисемпе Шупашкар хулинче ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Канашри педагогика колледжӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Тӑватӑ мӑнукне Николай Петрович кӗтсех тӑрать, тӗрлӗ ӗҫсемпе савӑнтарать. Эпир, мӑшӑрӗпе ачисем, пӗтӗм тӑванӗ юрататпӑр ӑна, ыталатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, яланхи пекех чӑтӑмлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем, амӑшӗ, йӑмӑкӗ хӑйӗн ҫемйипе, пӗтӗм тӑванӗ, хурӑнташ кӳршисем. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа Шуҫӑмчен утасчӗ тусӑм ман санпа. Ҫалтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫалтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Юратса паллашрӑм эп сана курсан, Канӑҫа ҫухатрӑм ҫав ҫурхи кунран. Ҫалтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫалтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ӑшшӑн калаҫасчӗ пӗр чӗлхе тупса, Шӑпчӑк пек юрласчӗ ман сана савса. Ҫалтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫалтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Хыттан ыталасчӗ чун савни сана, Эсӗ манӑн. Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Толмачевка ялӗнче пурӑнакан юратнӑ хаклӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, пиччене, шӑллӑма Борис Александрович Семеновпа 70 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе ырӑ сунса саламлатпӑр. Нумай ҫул тӗрӗс-тӗкел пурӑнма, ӗмӗт-тӗллевсене ҫитсе пыма ирхи сывлӑм пек таса, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑрӑм пултӑр санӑн ӗмӗрӳ, хурҫӑ евӗр пултӑр сывлӑху, умра ҫеҫтӗр тулли телейӳ, нихӑҫан вӑй-хал ан чактӑр, пултӑр ӑнӑҫу ялан. Сана ӑшшӑн саламлатпӑр, пуҫ тайса чунтан вартан. Тулӑх кӗрпе пуянлантӑр ырӑпа сан кӑмӑлу. Ҫитнӗ ӗмӗт вӑй-хал кӳтӗр, сиртӗр йывӑр кунсене, чун ӑшши нихҫан ан сӳнтӗр. Сан хӗрӳллӗ чӗрӳнте пурте ӑшшӑн саламлатпӑр, ыр сунса чунтан паян хисеплесе мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӳршисем, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсем, пиччӗшӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Элӗк районӗнчи Анатри Юлӑш ялӗнче пурӑнакан Федора Давыдовна Давыдова ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 95 ҫул тутарчӗ. Федора Давыдовна 1924 ҫулта Анатри Юлӑш ялӗнче нумай ачаллӑ хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Унӑн ачалӑхӗ йывӑр вӑхӑтра иртнӗ. Шкулта тӑватӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн малалла вӗренме май килмен. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан 17-ри хӗре Етӗрне тӑрӑхне окоп чавма илсе каяҫҫӗ. Йӗпе-сапара ҫӳхе тумпа ӗҫленӗрен вӑл чирлесе каять. Урисене ҫӑпан тухса тулать. Ҫапах та ӗҫрен уйрӑлмасть. Хыҫҫӑнах 42-мӗш ҫулта ҫар тивӗҫне юрӑхлӑ пулнипе ӑна Шупашкарти 320-мӗш завода ӗҫлеме яраҫҫӗ. Унта вӑл 1947-мӗш ҫулчченех ӗҫлет. Ҫав ҫултах пӗр ялти Варсонофий Николаевич Трофимовпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Вӗсем ултӑ ачана кун ҫути парнеленӗ, ӗмӗрӗпе колхозра ӗҫленӗ. Шел те, атте 28 ҫул каялла пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Ачисем пурте ҫемьеленнӗ. Халӗ пирӗн аннен 10 мӑнук тата 13 кӗҫӗн мӑнук. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе эпир ӑна ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, телейлӗ кун-ҫул сунатпӑр. Анне, сана тав туса саламлатпӑр пур йышпа. Пурӑн 100 ҫул савӑнса, тӗнче ырлӑхне туйса. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче унӑн аслӑ ывӑлӗ Георгий 68 ҫул тутарчӗ. Ӑна та ырлӑхпа сывлӑх, телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пиртен юрӑ салами пултӑр парне. Салампа хӗрӗ, кӗрешӗ, пилӗк ывӑлӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 1964 ҫулта Муркаш районӗнчи Хурӑнкасси ялӗнчи Васильевсен ҫемйинче иккӗмӗш ача, пӗрремӗш хӗр пӗрчи ҫуралнӑ. Ӑна Маргарита ят панӑ. Вӑр-вар та ӗҫчен хӗр ача пулса ӳснӗ вӑл. Нихӑҫан та ал усса ларман. Шел те, ашшӗ ҫӗре кӗрсен Васильевсен ҫемйинче кашни ӗҫпе пиҫсе ӳснӗ. Сакӑр ачана пӗччен ӑҫтан пӑхса ӳстерӗн? Ҫавӑнпа та Маргарита шкулта вӗреннӗ чухнех колхозра вӑй хунӑ. Шкул пӗтерсен вара Шупашкарти республика больницинче буфетчица пулса ӗҫленӗ. Паянхи кун та ҫавӑнтах вӑй хурать. Ырми-канми тӑрӑшать Маргарита Геннадьевна. Унӑн икӗ хӗрӗ Света тата Анжелика мухтанаҫҫӗ хӑйӗн амӑшӗпе. Кашнин хӑйӗн ҫемйи пулсан та час-часах килсе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑнукӗсем Ксюша, Вика, Таня, Ваня, София кукамӑшне хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Кӑҫал Маргарита Геннадьевна Васильева 55-мӗш ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, сума суса пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫӑн тумхахӗсене ҫӗнтерсе утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламласа амӑшӗ Людмила Яковлевна Овчинниковсен, Агафоновсен, Ивановсен, Сидюшкинсен, Степановсен, Афанасьевсен, Васильевсен, Караваевсен ҫемйисем тата мӗнпур тус-тӑванӗсем. Пин шухӑш пирӗн пуҫра, ӗҫ татӑлмасть аллӑмра. Ирӗҫе кӳленмелле те каҫчен таркалармалла. Эх, самани, самани, ӑҫта кайрӗ ӗлӗкхи? Асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани, асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Вӗҫен кайӑк тӑрӑшса ҫавӑрать хӑйне йӑва, чуна тивекен сассипе вӑл ӗҫлет юрла-юрла. Юрӑ ӗҫре пулӑшать, юрӑ ӗҫре вӑй парать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Сӑпкаранах юрӑпа ҫитӗнет пӗр чӑвашра, анне ҫепӗҫ сассипеле ҫывӑрттарни асӑмра. Ӗнтӗ иртрӗҫ ҫулӗсем, эпир пичче аппасем, йӑли-йӗркине упрасси чун юратнӑ ентешсем, йӑли-йӗркине упрасси чун юратнӑ ентешсем. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. 82 ҫул каялла ҫутӑ та хӗвеллӗ кун ҫӗр ҫине ырӑ кӑмӑллӑ, пирӗшти пек таса хӗр пӗрчи килнӗ. Ашшӗпе амӑшӗ ӑна юратса Лиза ят панӑ. Елизавета Николаевна Григорьева Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Упи ялӗнче ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Халӗ Шӑмӑршӑ районӗнчи Канаш поселокӗнче пурӑнать. Хаклӑ аннене, кукамая, хунямана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ чи ырӑ, юратнӑ, хисеплӗ ҫыннӑмӑр. Эпир сана ҫав тери саватпӑр, санпа мухтанатпӑр. Мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе ачусене ҫын тунӑшӑн, паянхи кун та пирӗншӗн ҫирӗп тӗрев пулнӑшӑн, ир те каҫ ачусемпе мӑнукусене ырӑ сунса кӗтсе илнӗшӗн, ӑс парса тӑнӑшӑн, хуть те хӑҫан та пулӑшу аллине тӑсса пыма хатӗр пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн паха. Ӗмӗр сукмакӗпе ырлӑхпа утма, ӑнӑҫу тилхепине ҫирӗп тытма, чирлемесӗр пурӑнма сунатпӑр. Ачусемпе, тӑванусемпе, ытарайми мӑнукусемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Хӑвна юратакан тата ӑнланакан ҫынсен тӗрекне туйса кашни ҫӗнӗ кунпа савӑнса пурӑнма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Мария хӗрӗн ҫемйи, пур ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр, ачӑрсенчен курсамӑр пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатӑр, ан ватӑлӑр, ан чирлӗр нихӑҫан. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан, ӳкернӗ маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.